In this presentation, you will be learning about stem changing verbs, including those that change from E to IE, O to UE, and U to UE. In stem changing verbs, these verbs utilize the regular endings in the present tense, but letters in the root word change. We will first go over verbs that change from E to IE. The letter E in the stem changes to IE in all forms except for nosotros and vosotros. Preferir, to prefer. Repita, preferir, preferir. Prefiero McDonald's. No prefiero Burger King. I prefer McDonald's. I do not prefer Burger King. Now we will go over the conjugations for preferir in the present tense. Note the changes from E to IE and where these changes occur, which is in all forms except for nosotros and vosotros. Yo prefiero. Tú prefieres. Él, ella, usted prefiere. Nosotros preferimos. Vosotros preferís. Ellos, ellas, ustedes prefieren. As we said before, the changes in the stem only occur in the yo, tú, él, ella, usted, and ellos, ellas, ustedes forms. There are no changes in the nosotros and vosotros forms. This is why stem-changing verbs are commonly referred to as boot verbs, as a boot can be drawn around the forms for which the stem changes occur. From now on, we will use this format to present the other verbs, starting with the definition, an example, and the conjugations of the verb in the present tense. Empezar, to begin. Repita, empezar, empezar. La reunión empieza a las 2. The meeting begins at 2 o'clock. Yo empiezo. Tú empiezas. Él, ella, usted empieza. Nosotros empezamos. Vosotros empezáis. Ellos, ellas, ustedes empiezan. Comenzar. To begin. Repita. Comenzar. Comenzar. As you can see, this verb is a synonym for empezar. El partido comienza a las 3. The game begins at 3 o'clock. Yo comienzo. Tú comienzas. Él, ella, usted comienza. Nosotros comenzamos. Vosotros comenzáis. Ellos, ellas, ustedes comienzan. Cerrar. To close. Repita. Cerrar. Cerrar. El niño cierra la puerta. The little boy closes the door. Yo cierro. Tú cierras. Él, ella, usted cierra. Nosotros cerramos. Vosotros cerráis. Ellos, ellas, ustedes cierran. Querer. To want. Repita. Querer. Querer. Tío Sam te quiere. Uncle Sam wants you. Yo quiero. Tú quieres. Él, ella, usted quiere. Nosotros queremos. Vosotros queréis. Ellos, ellas, ustedes quieren. Now, we will move on to verbs that stem change from O to UE. The letter O in the stem changes to UE in all forms except the nosotros and vosotros. Almorzar, to eat lunch. Repita. Almorzar. Almorzar. Yo almuerzo en la cafetería. I eat lunch in the cafeteria. Yo almuerzo. Tú almuerzas. Él, ella, usted almuerza. Nosotros almorzamos. Vosotros almorzáis. Ellos, ellas, ustedes almuerzan. Volver. To return. Repita. Volver. Volver. El soldado vuelve a los Estados Unidos. The soldier returns to the United States. Yo vuelvo. Tú vuelves. Él, ella, usted vuelve.
Nosotros volvemos. Vosotros volvéis. Ellos, ellas, ustedes vuelven. Devolver. To return an item. Repita. Devolver. Devolver. El policía devuelve el bolso a la vieja. The policeman returns the bag to the old woman. Yo devuelvo. Tú devuelves. Él, ella, usted devuelve. Nosotros devolvemos. Vosotros devolvéis. Ellos, ellas, ustedes devuelven. Morir. To die. Repita. Morir. Morir. El pájaro muere. The bird dies. Yo muero. Tú mueres. Él, ella, usted muere. Nosotros morimos. Vosotros morís. Ellos, ellas, ustedes mueren. Poder. To be able to. Repita. Poder. Poder. El chico puede levantar 100 kilogramos. The boy can lift 100 kilograms. Wow. Yo puedo. Tú puedes. Él, ella, usted puede. Nosotros podemos. Vosotros podéis. Ellos, ellas, ustedes pueden. Dormir. To sleep. Repita. Dormir. Dormir. El bebé duerme. The baby sleeps. Yo duermo. Tú duermes. Él, ella, usted duerme. Nosotros dormimos. Vosotros dormís. Ellas, ellas, ustedes duermen. Now, we will go over our final verb, and this verb experiences a U to UE stem change. The letter U in the stem changes to UE in all forms except for nosotros and vosotros. Jugar. To play. Repita. Jugar. Jugar. El alumno juega muchos deportes. The student plays many sports. Yo juego. Tú juegas. Él, ella, usted juega. Nosotros jugamos. Vosotros jugáis. Ellos, ellas, ustedes juegan. Here is a master list of the verbs we discussed and the stem change they experience when conjugated in all forms except for the nosotros and vosotros. Listed below the verb is an example of it conjugated in the él, ella, usted form. Make sure you memorize these verbs, what they mean, and what stem change they experience in the present tense. We hope you enjoyed this presentation and that you continue with your studies in the beautiful Romance language of Spanish.